بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المصنف حفظه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. المطلب الثالث. КхоалгӀа таллам бу вай, вай истигӀасат орца лахар бохуш йолу тема дӀайолийчхьана. عدم التمييز بين الدعاء بمعنى السؤال والدعاء بمعنى العبادة. Ваххабисташа дуӀа бохуш долу и дош хьалаьцчи, цуьнан цхьа просьба, дехар бохуш долу маьӀна долу дуӀа, Ӏибадат боху маьӀна а долу. Суал, дехар, просьба я Ӏибадат бохуш дерриге, цаьршинна юккъехь тӀаккха къастам ца бар. Цуьнах долуш долу зулам хӀун ду? Цара харцонца такфир дар ду-кх. Результат и ю цуьнан. Жайна яздинчо боху: نجد الوهابية أحيانا. Иногда ваххабиш карабо вайн, قد بين معاني الدعاء المختلفة. ДуӀа бохуш долу дош дуй, цуьнан башха-башха разный цуьнан маьӀнаш билгалдина, карабо вайн боху ваххабиш шайн жайнашкахь, шайн къамелехь, дуӀа дуй, цуьнан тайп-тайпана башха-башха значенеш ю, маьӀнаш ду олий. إلا أنهم في الغالب الأعم لم يميزوا بين دعاء العبادة ودعاء المسألة. Бакъду боху оцу ваххабисташа, дукха долчу хьолехь Ӏибадат маьӀненгахь деана долуш долу дуӀа а я, просто дехар бохуш маьӀненгахь деана долуш долу дуӀа а я. Дош цхьаъ ду, дуӀа бохуш дерг. Цу кӀел дохуш масийтта маьӀнаш ду вай дӀадаханчу дарсехь дийцира. Дехар просто цхьаьнга просьба яр, дехар бохуш маьӀна долу дуӀа. Ӏибадат дар боху маьӀна а долу. Дукха хьолехь цаьршинна разница юй, и ца юьйцу боху цара. فاستدلوا, тӀаккха цара далил лаьцна, بآيات دعاء العبادة. Аяташ ду, даьхкина хила долуш долу, بآيات دعاء العبادة. Ӏибадат маьӀненгахь дуӀа бохуш долу дош дуй, и даьхкина хила долуш долу аяташ хьа а лоций, على شركية أداء دعاء المسألة لغير الله تعالى. Дела воцчуьнга просто просьба яр дуй, дехар дуй, Ӏибадат маьӀненгахь доцуш. ДоӀа маьӀненгахь, Ӏибадат маьӀненгахь деана хила долуш долу аяташ хьа а оьций цара, уьш применять до в качестве аргументации, хӀара Дела воцчуьнга кхайкхар деш ву, хӀара Дела воцчуьнга доьхуш ву, и ширк ду олу цара. مع أن هذه الآيات تتحدث عن دعاء العبادة لا عن دعاء المسألة. А на самом деле цара аргументация егӀертина долуш долу аяташ дуй, чу чохь долуш долу дуӀа Ӏибадат маьӀненгахь дерг ду. Просьба яр, дехар боху маьӀненгахь дац иза. Ӏибадат маьӀненгахь ду иза. Ахь оцу Далла лиъна долуш долчу барамехь, ахь и аят, Далла лиъна долуш долу маьӀна дуй оцу аятах, и использовать деш ахь, аргументировать ахь и ца дахь, хьо харц маьӀна доккхуш ма ву тӀаккха. Оцу аяташкахь вай хьа а даккхор ду уьш, цигахь и дуӀа бохуш долу и дош, иза Ӏибадат маьӀненгахь деана иза. Дела воцчун, АллахӀ воцчун Ӏибадат ма дойла аша кхин делий лаьцна боху маьӀненгахь деана иза. А иза обобщённом форме, Дела воцчуьнга кхайкхарехь, дехарехь, Ӏибадат маьӀненгахь использовать дан йиш йолуш дац и во всех случаях, безусловно. وهذا, иштта и цара къастам ца беш, харц аргументаци оцу аяташца цара яро, هذا مما أوقعهم في تكفير من سأل غير الله تعالى في بعض الأمور. Это их заставило, боху, цара даьккхина долуш долчу Къуръан аятийн харц маьӀно цхьаболчу бусулба нахана такфир дина цара. Цхьаболу бусулба нах хӀун деш бара? Масала, цхьадолчу хьелашкахь Дела воцчуьнга дехар деш бара уьш. ولا يتم لهم الاستدلال بتلك الآيات, церан аргументаци кхочуш нийса хир яц хьуна оцу аяташций, إلا إذا أثبتوا, цара сацийчий бен, установить дичий бен, أن المقصود من الدعاء, дуӀа бохучух оцу аятехь деана долу лууш дерг, فيها هو السؤال, просьба яр ду, дехар ду бохуш долу маьӀна оцу аят чохь ду аьлла саца ца дой цара? ТӀаккха церан аргументаци нийса хир яц хьуна. ХӀунда аьлча Къуръан аят маьӀна хӀун ду? Ӏибадат маьӀненгахь деана ду уьш. А цара Ӏибадат далахь, дацахь, обобщённом форме применять дой, Дела воцчуьнга дехар дина, кхайкхар дина хила болуш болу цхьадолу хьелашкахьа цхьаболчу бусулба нахана такфир до цара. فيكون, тӀаккха хуьлу хьуна царна гергахь, كل من سأل غير الله, АллахӀ Дела воцчуьнга дехар мел динарг, مشركا хуьлу иза, мушрик хуьлу, عابدا لغيره سبحانه, АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат динарг хуьлу и тӀаккха боху. والوهابية أنفسهم, ваххабиш шаьш ма бац, لا يقولون بذلك, цара а ца боху и даже. Во всех случаях, тӀаккха Дела воцчуьнга кхайкхар, масала, хӀинца присутствующий волуш, цуьнан дан ницкъ кхочуш долуш, и дийна а волуш, цуьнга ахь дехар дича, ваххабиша ма ца боху и, ширк ду практике. Но церан аргументаци юй, цара доккхуш хила долуш долу маьӀна дуй оцу аятийн. Цара бохуш дерг ширк юкъа даха дезаш дара. Цара и ца дахийтахь а. فيكون استدلالهم, церан аргументаци хуьлу хьуна тӀаккха, منقوضا, йохийна хуьлу церан аргументаци, باعترافهم, цара шаьш мукӀарло дарца, шаьш признать дарца, أن بعض صور دعاء المسألة ليست شركا. Цхьайолу примераш юй, и ахь кхечуьнга дехар дечу заман чохьа, иза ширк дац аьлла, цара признать деш ду иза. وفيما يلي, тӀедогӀучу мангахь, سأورد, ас хьадалор ду, بعض الآيات, цхьадолу аяташ, التي, иштта аяташ ду уьш, يستدلون بها, оцу ваххабиша далил лоцуш, шайн аргументаци ялош, мичу мангахь, في كون دعاء المسألة, дехар маьӀненгахь долуш долу дуӀа дуй, Ӏибадат маьӀненгахь Къуръан чохь деана а доцуш долу. Цара Ӏибадат лору иза, وصرفه لغير الله تعالى شركا, Дела воцчунна и дехар ахь, АллахӀ Деле а ца деш, кхечуьнга ахь дахь, хӀун хуьлу тӀаккха иза? Ширк хуьлу боху. أو أعقبها, цул тӀаьхьа ас далор ду, и цара далош долуш долу аяташ хьадалийначул тӀаьхьа, ببيان أن الدعاء فيها ليس بمعنى السؤال بل بمعنى العبادة. Ша билгалдийр ду цара ялош йолуш йолу аргументаци нийса ца хилар, цара далош долуш долчу аят чохь дуӀа, ولا تدع бохуш долу деана долуш долу, иштта дуӀа маьӀненгахь долуш долу и аяташ Ӏибадат маьӀненгахь хилар. То есть и дуӀа бохуш долу дош Ӏибадат маьӀненгахь деана ду хьуна, просьба яр, дехар дар маьӀненгахь. Вай хӀун элира хьалха дарсехь, хьалха урокехьа? ДуӀа, цуьнан масийтта маьӀна ду, но главное вай использовать деш дерг шиъ ду: دعاء العبادة, Ӏибадат маьӀненгахь долуш долу дуӀа ду, دعاء المسألة, дехар маьӀненгахь долуш долу дуӀа ду. Опасный дерг хӀун ду, вай лардан дезаш дерг а, Ӏибадат маьӀненгахь долуш долу дуӀа ду, иза АллахӀ Деле бен дан йиш йолуш дац. Дехар, просьба боху маьӀненгахь долуш долу дуӀа дуй, иза Дела воцчуьнга деха йиш йолуш, шариӀато хьаелла йолуш йолу бакъо ю иза. Вай ца мегаш дерг Дела воцчун, АллахӀ воцчун Ӏибадат дар ду. Дела воцчуьнга дехар, и дац вайн запрещённый дерг. И дехар ахь Ӏибадат маьӀненгахь хуьлий хьан иза АллахӀ воцчуьнга, и ду вайна ца мегаш дерг. Хьалхара аят ду, قوله تعالى, лекхачу АллахӀ Делан дош, بسم الله الرحمن الرحيم، وأن المساجد لله, боккъалла маьждигаш, шена чохь нах Ӏибадат, сужуд деш Делан ду хьуна, فلا تدعوا مع الله أحدا. Ахь кхуьнан шин кепара даккха йиш йолуш ву кху маьӀна, فلا تدعوا, хьо ма кхойкхийла, مع الله أحدا. АллахӀ Делаца цхьаьна кхечуьнга цхьаьнгге ма кхойкхийла хьо аьлла маьӀна даккха йиш йолуш ву хьо. Дела воцчун Ӏибадат ма дойла аьлла маьӀна даккха йиш йолуш ву хьо. Цара хьо пайхамаре кхайкха, хьо эвлаяэ кхайкха, хӀара аят хьадалдой, فلا تدعوا, Дала ша воцчуьнга ма кхайкха боху, Дела воцчуьнга кхайкхар, Дела воцчуьнга дехар, иза Ӏибадат ду, хьо Дела воцчун Ӏибадат деш ву, хьо мушрик ву, олий, хьо тухий снять деш ву цара. КхидӀа ду аят: وأنه لما قام عبد الله, и Делан лай дӀахӀоьттинчу хенахь, يدعوه, Далла Ӏибадат деш боху маьӀна ду и. И муха дуьйцу вайн хуур ду, тафсир охӀлано хӀун боху хьовсур ду вай. كادوا, уьш герга хилира хьуна. Муьлш бу и герга хилларш, сихо еш? يكونون عليه لبدا. О Делан элчанна герга а богӀий, цо Ӏибадат, цо доӀа дечу заман чохьа, до того чӀогӀа вовшен гихевшна, тӀехевшна, гуттар чӀогӀа гаттийла йойу цигахьа, иштта хилар хьуна уьш боху, жинаш ду цигахь дуьйцуш дерш. قل, ахь ала: إنما أدعو ربي. Со-м хьан вац, сайн Далла бен Ӏибадат деш дӀаала ахь. ولا أشرك به أحدا, цуьнца цхьанна хӀуманца со накъост вийр волуш вац, ширк дийр долуш вац дӀаала ахь аьлла. Оцу аятана قال الطبري في تفسيره, имам ТӀабари, шайхул муфассирин волуш волу, тӀаккха салафшех волу имам ТӀабарис боху, уггар главный муфассиринех лоруш ву хӀара. يقول تعالى ذكره, лекха сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боху, لنبيه, шен пайхамаре Мухьаммаде, صلى الله عليه وسلم: وأن المساجد لله, нахе дӀаала дезаш ма ду, маьждигаш АллахӀ Делан ду, فلا تدعوا أيها الناس مع الله أحدا. И فلا تدعوا бохучун маьӀна муха даьккхина, эццахь дош ду, дуӀа дуй? Аша Дела воцчуьнга, кхечуьнга доӀа ма дойла бохучун маьӀна хӀун ду? ولا تشركوا به, оцу АллахӀ Делаца ширк ма дойла аша, فيها, оцу маьждигаш чохь, شيئا, цхьа а хӀуманций АллахӀ Делаца ширк ма дойла аша. ولكن, бакъду, أفردوا له التوحيد. Тавхьидаца и цхьаъ хьакъаставе аша, и АллахӀ Дела. Тавхьидаца. И цхьаъ ве, кхин Дела ваа вац. وأخلصوا له العبادة, Ӏибадат деккъа цӀена цунна а де. وأخلصوا له العبادة. Цунна де Ӏибадат, кхин воцчунна ма де. Значит, тӀаккха, فلا تدعوا مع الله أحدا. Аша АллахӀций цхьаьнгге кхин доӀа ма дойла бохучун маьӀна хӀун ду? Ӏибадат юкъе хӀун ду? Деккъа цӀена цхьа доӀа хила ма ца Ӏа? Ламаз цу юкъе ду, Ӏибадат юкъе Дала вайна тӀедиллина долуш долу шен лолалла дарехьа, шариӀато билгалдина долуш долу Ӏибадат дукха дакъош ма ду? Деккъа цӀена цхьа доӀа хила ма дац кхузахь Ӏаш дерриг. ГӀо лахар Ӏибадат хила йиш йолуш ду, ламаз Ӏибадат хила йиш йолуш ду, марха кхабар Ӏибадат хила йиш йолуш ду, вай Ӏамал Ӏибадат хила йиш йолуш долу. И Дела воцчунна, АллахӀ воцчунна Ӏибадат ма дойла. Мушрикунаш Дела Ӏадвитина кхечу жаӀаршна Ӏибадат муха деш хилла? И ма де боху маьӀна ду цуьнан. АллахӀ Дела цхьаъ ве, цунна бен Ӏибадат ма де. عن ابن عباس дийцина, رضي الله عنه، قال, цо элира аьлла: قول الجن لقومهم, жинийн дош шайн къоме, шайн нахе, жинаш, шайн жинашка дӀааьлларг дуй, пайхамаре ла а доьгӀна, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар ган а гина. لما قام عبد الله يدعوه, хьала, يدعوه, и Делан лай дӀахӀоьттинчу хенахь вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يدعوه, Деле доӀа деш. Кхузахь ши куьг хьала а даьцна, дехар бохург дуй? Дера дац и. كادوا, уьш гер хилира, يكونون عليه لبدا, дӀатоьхначу оха цунна улле даьхкина. Вовшенна, кочахь гехь долуш оццул чӀогӀа йоккха пробка йина хилла-кх цара цигахь дуй. قال: لما رأوه يصلي, и ламаз деш царна гича, хӀа? Вот, يدعوه, доӀа деш бохуш долу дош, хӀун маьӀна ду кхузахь? Ламаз деш боху маьӀна ду. Ламаз доӀа маьӀнигахь леладина кхузахь. Ламаз хӀун ду? Ӏибадат ду-кх АллахӀ Далла деш. وأصحابه, цуьнан асхьабаш гина царна, иштта и ламаз деш, يركعون بركوعه, Делан элчан рукуӀ царна рукуӀ деш, ويسجدون بسجوده, гой кхузахь ламаз хилар деталаш шу хьаюьйцуш. Дословно, пайхамар сужуд царна сужуд деш, قال ابن عباس: عجبوا, цара жинаш тамаш бира, من طواعية أصحابه له, Делан элчан асхьабаш пайхамарна чӀогӀа муьтӀахь хиларна. И вахьтаьӀча, и сужуде вахча, сужуде боьлхуш. قال: فقال لقومهم, шайн къоме цигахь хилла долуш долу жинаш аьлла-кх тӀаккха: لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. Кхунна тафсиран вайн лууш дерг хӀун ду? Эццахь доӀа Ӏибадат маьӀнигахь. Вай пайхамар ламаз деш, Далла Ӏибадат деш дӀахӀоьттинчу хенахь. ШолгӀа аят цара харц аргументаци еш, тӀаккха пайхамаре, эвлаяашка кхойкхуш болчарна царна такфир дарехь далош долу. ومن يدع مع الله إلها آخر. АллахӀаций цхьана кхеча Далла Ӏибадат деш волу. Далла Ӏибадат деш ву иза, тӀаккха кхечун наравне, кхечун Ӏибадат деш ву иза. لا برهان له به, цхьа а бакъо яц хьуна цунна Делера и болх бан. فإنما حسابه عند ربه, цуьнан хьесап, цуьнан баттахьтар Далла гергахь ду хьуна, إنه لا يفلح الكافرون, баккъалла керстанаха тӀаккха декъала хир болуш бац хьуна аьлла. قال الإمام الآلوسيчо маьӀна муха дина хӀокху аятан? Синнайши муфассир ву-кх хӀара, толкователь Къуръана. ومن يدعو أي يعبد. يدعو, ومن يدعو مع, Дела, АллахӀаца помимо кхечу Деле доӀа деш верг бохучу маьӀна доӀа, يعبد, Ӏибадат деш верг. Ӏибадат юкъе дехар юкъа да тарло, ламаз юкъа да тарло, кхин Ӏамал юкъа я тарло. То есть общий маьӀна ду цо хьалоцуш дерг. Далла Ӏибадат дар. ТӀаккха Делаца цхьаьна, أي مع وجوده تعالى, АллахӀ волушехь, ومن يدعو مع الله бохуш дерг, أي مع وجوده تعالى وتحققه سبحانه, и АллахӀ Дела хилар долушехь, и АллахӀ Дела шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу и бен кхин Дела воцушехь, إلها آخر, кхечу Далла إفرادا я деккъа цӀена АллахӀана а ца деш, оцу кхечу Далла Ӏибадат деш верг, أو إشراكا, я ширк деш, то есть АллахӀ Далла Ӏибадат до цо, ширкан первыйниг ду, то есть первый сурт муха дара вай? АллахӀ Ӏадвитина цо, кхечу Далла Ӏибадат деш ву иза. То есть хӀокхахь ду, шолгӀа сурт хӀун ду? АллахӀ Далла Ӏибадат деш ву иза, цуьнца цхьаьна помимо кхечу Далла Ӏибадат деш ву иза. أو من يعبد مع عبادة الله تعالى إلها آخر كذلك, хӀинца вай аьлларг ду иза, ويتحقق هذا في الكافر, керста стеган хьокъехь и вай даьккхина долуш долу маьӀна кхочуш хуьлуш ду, إذا أفرد معبوده الباطل بالعبادة, ша Ӏибадат деш волу, тӀаккха шен Дела ву, деккъа цӀена цунна Ӏибадат дичи, بالعبادة تارة وأشركه مع الله تعالى أخرى. Цкъа хӀокху шен Далла Ӏибадат до цо, юха АллахӀ Далла Ӏибадат деш бохуш, иза а лелий, юха Делаца цхьаьна ширк а до цо. И маьӀна хила тарлуш ду хьуна боху. И ши маьӀна хила тарлуш ду цигахь. Алусичо оцу аятан маьӀна даьккхина: ومن يدع مع الله إلها آخر. АллахӀаца цхьаьна и АллахӀ Ӏадвитина кхечу Далла Ӏибадат деш верг аьлла. ТӀаккха вахӀабиша хӀара аят хьа а даладо, Дела воцчуьнга кхойкхуш, орца лохуш хилла волуш волу пайхамар хуьлийла иза, Делан вели, эвлаяашех хуьлийла иза, и аят хьа а даладо, тӀаккха Ӏилма доцуш болу нах бац. Хьажа, цо Къуръан аят хьа а далийна, увай, дӀавала, ширк хилла-кх иза. Ма доккха куфралла хилла иза. Даллара дала олий, тӀаккха динан сутара болуш, динехь нисбала лууш. Масала, шайн дайшкахь дуьйна цхьа Ӏелам нехан лар тӀехь кхиъна а боцуш, керла хьалакхуьуш молодёжь ма юй, дукха хьолехь доб болуш берш уьш ма хуьлий. ТӀаккха уьш Ӏехало тӀаккха Къуръан аят хьа а далийна, маьӀна дичи, цо нийса до моьттуш и маьӀна. Нийса маьӀна тафсир охӀлано дина-кх, кхузахь хьадалош долу. ТӀаккха кхоалгӀа аят цара далош долу харц маьӀна доккхуш. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله، ولا تدع من دون الله, Дела воцчунна доӀа ма дойла ахьа, ما, оцунна, لا ينفعك, хьан пайда а бийр боцуш, ولا يضرك, хьан зе дийр доцуш. فإن فعلت, ахь и дахь, فإنك إذا من الظالمين, тӀаккха хьо зулам динчарах ву хьуна хьо боху. АллахӀе ца деш доӀа кхечуьнга ахь доӀа дахь, хьо зулам динчарах ву хьуна боху. قال الإمام البغوي في معالم التنزيل олучу шен тафсирехь, имам, воккха имам ву имам БагӀави, воккха Ӏелам стаг, воккха муфассир ву иза. Сильнейший толкователь Къуръана ву иза. Цо боху: ولا تدع, ахь доӀа ма дойла бохучу маьӀна, кхузахь доӀа муьлха маьӀнангахь ду, ولا تعبد, ахь Ӏибадат ма дойла, من دون الله, АллахӀ воцчунна, ما لا ينفعك, хьайна пайда бийр боцуш волу, إن أطعته, хьо цунна муьтӀахь хиллера аьлла. Хьо цунна муьтӀахь хилахь, хьайна пайда бийр боцуш верг вуй. ولا يضرك, хьуна зе дийр доцуш верг, إن عصيته, хьо цунна Ӏеса хилахь. Хьо цунна Ӏеса хиллера аьлла, цо хьуна дийр доцуш зе дац, зе, пайда, дика шадерг АллахӀера ду, цунна керахь ду. ДоьалгӀа масала, قوله تعالى, Делан дош ду: له دعوة الحق. Оцу АллахӀ Делан ду хьуна, тӀаккха бакъонан даӀват, и хӀун ду? Тавхьид ду иза, Дела цхьаъ вар ду иза, لا إله إلا الله ду иза, шахӀадат ду иза. والذين يدعون من دونه, и Дела воцчуьнга доӀа деш берш, لا يستجيبون لهم, цара царна жоп лур дац хьуна, بشيء, цхьанний хӀуманца. АллахӀе ца деш доӀа кхечуьнга доӀа деш берш буй, цхьанний хӀуманца жоп лур дац боху. إلا كباسط كفيه, и хьанах тера ву хьуна боху. إلا كباسط كفيه إلى الماء, догахь лаьтташ хи ду, хине ши куьг дӀа а кховдийна, ليبلغ فاه, шен бага и хьакхачийта лууш волуш, وما هو ببالغه, и хи цуьнан бага хьакхочур долуш дац хьуна. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال, тӀаккха керстанийн доӀа и тилар бен дац хьуна боху. Ибн Касирс далийна иштта кху хьокъехь, мушрикунаш бу хьуна боху иштта. АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат деш хила болу, Цара Дела воцчунна деш хила долуш долчу Ӏибадато дуьненахь, эхартахь царна пайда бийр ма бац хьуна боху, и ши куьг дӀа а лаьцна, тӀаккха хи хьалха, догӀу дехьа долуш долу хи хьалха дӀа а хӀоьттина, шена и хи мала гӀерташ верг вуй, цуьнан тӀе кхочуш вац иза, хи бага тӀе кхочуш дац цуьнан. Пайда хуьлуш ма бац цуьнан цуьнах тӀаккха. Иштта АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш берш буй, оцара ширк дечух царна хир болуш цхьа а пайда бац хьуна боху. ХӀокху аятан маьӀна деш, къала ТӀабаричо боху, имам ТӀабаричо шен тафсирехь: «وإنما عنا بالدعوة الحق، له دعوة الحق», бакъонан даӀват АллахӀ Далла ду бохучу маьӀна муха дина? «توحيد الله». АллахӀ Дела цхьаъ вар. Тавхьид, бакъонца дерриг а АллахӀ Делаца дерг ду, и Дела цхьаъ вар ду хьо. Кхин вац хьуна Дела. «وشهادة أن لا إله إلا الله», шахӀадат далар ду хьуна. «وقوله», боху цо, «والذين يدعون من دونه», Дела воцчуьнга и доӀа деш берш, «يقول تعالى ذكره», цуьнан маьӀна деш боху имам ТӀабаричо: «والآلهة التي يدعونها المشركون أربابا وآلهة». Делий буй боху мушрикунаша, АллахӀ Ӏад витина, шаьш кхойкхуш хила болу. «أربابا وآلهة». Церан делий бу уьш. Цара делий бина лаьцна бу уьш. А шахӀадат далий муъмин бусалба стага, цо тавассул, истигӀасат деш, пайхамаре кхайкхахь, эвлаяэ кхайкхахь, Рабби жамӀ ду-кх, множественное число. Церан делий, церан багиш бар боху ду-кх иза. Церан господство, божественность дуй, и маьӀна долуш. Цхьа а муъмин стаг, бусалба стаг карор вац хьуна, я пайхамар а, я эвлаяъ а, я Дела ву аьлла дог тешийна, ша цуьнга кхойкхучу заманчохь, я ша цунна Ӏибадат деш ву, я Ӏибадат дан хьакъ волуш ву аьлла, я Делан сифатех сифат шегахь ду, цуьнга Дала пурба ца делча, шафаӀат дийр ду цо аьлла, и нийят долуш цхьа а муъмин бусалба стаг карор вац хьуна. ТӀаккха и аяташ мушрикийн хьокъехь доьссина долу, АллахӀ Ӏад витина кхинаш делий бина лаьцна, царна Ӏибадат деш хила болу. И аяташ бусалба нахана тӀехь применять дар, иза хавариджийн некъ бу иза. И хавариджийн некъ бу. И ахӀлу сунна вал джамаӀа бусалба нехан некъ бац иза. ТӀаккха пхи аят хуьлу-кх вай хӀинца, قوله تعالى: «وقال ربكم ادعوني», хӀара гуттар а чӀогӀа далош дерг ду цара: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». АллахӀ Дала боху, шега доӀа де, ша жоп лур ду шуна. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي». ХӀа, хӀокху хьовсал тӀаккха. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي». Шена Ӏибадат дарах куралла еш берш буй, куралла еш берш. Значит, хӀокху Ӏибадат бохуш тӀаьхьа деана хила долуш дашо хоуьйту, «ادعوني» бохуш дерг а, шега доӀа де бохург а, шена Ӏибадат де боху маьӀненгахь дуй. Шена Ӏибадат дарах куралла еш берш, «سيدخلون جهنم داخرين», сийсаз болуш жоьжахати чу гӀур бу уьш боху. قال الطبري, цо боху тӀаккха тафсирехь: «وقوله تعالى، وقوله: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». «وقال ربكم», шу Дала аьлла, «ادعوني», шега доӀа де аша, «أستجب لكم», ас шуна жоп лур ду. «يقول تعالى ذكره», лекха сийлахь волуш волчу Дала боху: «ويقول ربكم», шу Дала боху, «أيها الناس», хӀай нах, «لكم», шуьга, «ادعوني», соьга де аша доӀа. «يقول», цуьнан маьӀна ду боху ТӀабаричо: «اعبدوني», суна де аша Ӏибадат, «وأخلصوا لي العبادة», суна бен ца деш, кхин цхьанне ца деш, де а цӀена, суна де аша и Ӏибадат. «دون من تعبدون من دوني», со воцчунна кхечунна ца деш. ХӀун дара, муьлш бара уьш? Со воцчунна аша Ӏибадат деш берш, «من الأوثان والأصنام», жӀарш, идолш яра, цара шаьш лепить еш йина делий бу бохуш. «وغير ذلك», и боцуш кхин а жӀарий, тӀаккха идолий йоцу кхин а цара Ӏибадат деш долу хӀума. «أستجب لكم», «يقول: أجب دعاءكم», шу доӀина ша жоп лур ду, «فأعفو عنكم», тӀаккха гечдийр ду, «وأرحمكم», къинхетам бийр бу боху. «وقال الزجاج», имам Заджжадж ву хӀара, Ӏарб маттана инзар воккха, говзанча воккха Ӏелам стаг ву хӀара, тафсир охьана ву хӀара, «في معاني القرآن», Къуръан маьӀна дечу жайнахь. «وكذلك», иштта, «قوله», Делан дош ду хьуна иштта: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، أي اعبدوني». «ادعوني», соьга доӀа де бохуш дерг а, «اعبدوني», суна Ӏибадат де боху маьӀнагахь ду иза. «والدليل على ذلك», и «ادعوني» бохуш дерг а, суна Ӏибадат де бохучу маьӀненгахь хиларан далил, где у нас доказательство? «قوله عز وجل», АллахӀ Делан дош ду-кх, вай цхьаьна дира-кх иза: «إن الذين يستكبرون عن عبادتي». Шена доӀа де аьллачул тӀаьхьа деанарг хӀун ду? Дала тӀе муха чӀагӀдина иза? Шена Ӏибадат дарах куралло еш берш аьлла. Значит, цигахь лууш деррига, доӀахь лууш деррига Ӏибадат ду хьуна боху. وقال البغوي, цо боху, муфассиро: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم», шега де аша доӀа, ша жоп лур ду шуна. Ай, цуьнан маьӀна хӀун ду, доӀа де боху цигахь? «اعبدوني», суна дайша Ӏибадат, «دون غيري», со воцчунна кхечунна ца деш. «أجبكم», жоп лур ду ша шуна. «وأثبكم», ял лур ю ша шуна. «وأغفر لكم», гечдийр ду ша шуна. «فلما عبر عن العبادة بالدعاء», тӀаккха Дала оцу Ӏибадатаха доӀа дош далийна аьлча боху. ДуӀа далийна цо, «ادعوني» аьлла, но лууш дерриг Ӏибадат долуш. «جعل الإنابة» дуй шу? Хьахийта, «الإثابة» долуш тера ду хӀара. ХӀа? Исабат долуш тера ду кхузахь. Ял ялар. «جعل الإثابة», мел балар Дала дина, «استجابة», жоп далар. То есть, аша шена доӀа де, ша шуна мел лур бу шу боху Дала. Шега Ӏибадат де, шена Ӏибадат де, Ӏибадатах, тӀаккха Дала доӀа бохуш долу дош аьлла, цуьнах лууш дерриг Ӏибадат долуш. Жоп лур ду боху дош аьлла, цуьнах лууш долу маьӀна ял мел балар долуш. ТӀаккха, «وقال ابن الجوزي», аьлла Хьанбали волуш, воккха Ӏелам стаг вара, воккха имам: «ادعوني أستجب لكم». Иза ваххабисташ шаьш Хьанбали мазхӀабехь ду ма олий, масала, бан бацара уьш. «ادعوني أستجب لكم». Шега доӀа де аша, ша жоп лур ду шуна, хӀинца дӀабан муфассиринаш. Шена Ӏибадат де аша, ша шуна мел лур бу боху маьӀна даьккхина-кх цуьнан. «فيه قولان», боху цо, шиъ дош ду цигахь, тафсир охӀлун гергахь. «أحدهما», царех цхьаъ: «وحدوني», со цхьаъ велаш. «واعبدوني», суна Ӏибадат делаш. «أثبكم», ша шуна мел лур бу шуна. Гой шуна и «جعل الإنابة إثابة» маьӀниг хилар хӀокхо гойту шуна. «قال ابن عباس», Ибн Ӏаббас аьлла-кх. Пайхамар девешин кӀант. Муфассир волуш волу асхьабаш юкъехь. ШолгӀа маьӀна: «سلوني أعطكم», соьга деха аша, ша жоп лур ду шуна. «قال», Суддичо аьлла иза. Суддичо аьлла иза боху. Оцу маьӀнигахь хилча цхьа ишкал ма яц, цундела Деле дехар деш хилла волуш волу стага, цо хӀунда доьхуш ду иза? И АллахӀ Деле а волун дела, шега дехнариг дала и йиш йолуш волун дела, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, доӀа Ӏибадат маьӀнигахь доьхуш ма дуй цо, иштта маьӀна даьккхича цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. «فهذه», хӀоруш, вай хьадалийна долу, «بعض الآيات», цхьадолу аяташ ду хьуна, «التي يستدل بها الوهابية», ваххабисташа далил лоцуш долу, «على شركية دعاء المسألة لغير الله تعالى». Дела воцчуьнга ахь дехар дина аьлла, хьуна ширк тӀе дожош, цара далош долуш долу аяташ ду хӀорш. Аят далил, далила как качество довода далил любойчуьнга харжалур ду хьаэца. Но аргументаци элор яц хьаьнга. Цуьнан нийса истидлал олу цунах, нийса аргументаци и Ӏилманца белуш яц. А Ӏилман некъаца ахь аргументаци ца йой, ахь хьалаьцна хила долуш долу аят делахь, хьадис делахь, эрна ду хьуна, цхьа а пайда бац. Фитан ду ахь деш дерриг, жахӀлал ю иза, невежество ю иза, Ӏилма дац иза. «وأقوال المفسرين», тафсир охӀлун дешнаш, «تبين», билгалдеш ду, «أن الدعاء», и дуӀа бохуш долу, «فيها», оцу аяташкахь и дуӀа, «فلا تدعوا ادعوني» бохуш долу и дешнаш дарий, «بمعنى العبادة» маьӀнигахь деана ду хьуна оцу аяташкахь. «لا السؤال», просто дехар боху маьӀнигахь дац хьуна, просьба боху маьӀнигахь дац иза, поклонение боху маьӀнигахь ду хьуна иза. То есть, не поклоняйтесь никому, кроме Аллаха боху маьӀнигахь ду хьуна. Не просите у никого, кроме Аллаха боху маьӀнигахь дац хьуна. Ӏибадат ма дойла аша АллахӀ воцчунна. Нагахь санна хьан дехар Дела воцчуьнга долу Ӏибадат маьӀнигахь хуьлий и, тӀаккха иза ширк ду хьуна, Дела воцчунна Ӏибадат дар ду хьуна. Иза ма боху вай. «ولو سلمنا», вай къобалдича, «أن الدعاء فيها بمعنى السؤال». Оцу аяташкахь деана хила долуш долу дуӀа, просьба, дехар маьӀнигахь ду. Давай, допустим, иза оха ма боху, Ӏибадат маьӀнигахь ца хуьлуьйту и, суал, дехар маьӀнигахь хилийта боху. Типа, Дела воцчуьнга ма деха бохуш, просьба Дела воцчуьнга ма е бохуш, аша бохуш долчу маьӀнигахь хуьлуьйтур вай и боху. «فلا يتم الاستدلال بها». Всё равно тӀаккха цуьнца аргументаци нийса ца хуьлу боху. «للحكم على المسلم بالشرك». Бусулба наха ширк деш бу аьлла, ахь суждение, Ахь решение принять де, тӀаккха оцу аяташца хьан далил лацар, хьан аргументаци нийса хуьлу хьуна тӀаккха боху всё равно. ХӀунда? لأن السؤال فيها صادر من المشركين. Оцу аяташкахьа Дела воцчуьнга просьба еш, просьба маьӀнехь и делахь, аша ма боху. И мушрикунаш, кафирш, коренной мушрикунаш ма бу уьш боху, и Дела воцчуьнга дехар деш берш. الذين يسألون غير الله تعالى بقصد عبادته وباعتقاد إلهيته واتصافه بكثير صفات الربوبية. Мушрикунаш ма бу уьш боху, Дела воцчуьнга дехар деш берш. Шаьш дехар деш заман чохьа, оцу идолашка, оцу жӀарашка Дела воцчуьнга шаьш дехар деш заман чохь, шаьш царна Ӏибадат деш ду аьлла дага а лаьцна дог тешийна а болуш. Уьш делий бу аьлла дог тешийна а болуш. ТӀаккха божественный господство бохуш долу Делан сийлаллий, алаллий сифаташ дуй, цхьадерш цаьргахь ду бохуш, дог тешийна а болуш доьхуш ма бу уьш Дела воцчуьнга. أما المسلم, амма бакъду бусулба стаг, إذا سأل غير الله تعالى, Дела воцчуьнга, АллахӀ воцчуьнга цо дехар дича, فلا يقصد عبادته, АллахӀ воцчунна Ӏибадат дар дагалаьцна дац хьуна цо. ولا يعتقد فيه شيء من الربوبية ولا إلهية, и Дела ву, Делан сифатех цуьнгахь сифат ду аьлла дог тешийна вац хьуна иза. فلا يكون السؤال عبادة, тӀаккха бусулба стага Дела воцчуьнга дехар, иза Дела воцчунна Ӏибадат дар ца хуьлу хьуна боху тӀаккха. والحمد لله رب العالمين.